Thôi ta vô dây lúc tay cho con ma ra, con ma đây phô nó ngồi xa thuốc đi chứ. Bình thiện. Sông chất là ạc nô mô tình đi ạc nô mô tình đi ạc đạp nữ bạc thọ tế sân à xâm ạc nô mô tình đi nẹ mô tà xạ vẹ kẹo vẹ tàu rạ hạ tàu xâm ma xâm phô thẻ xạ nẹ mô tà xạ vẹ kẹo vẹ tàu rạ hạ tàu xâm ma xâm phô thẻ xạ nẹ mô ta sa bê kẹo vẹ tàu ra hạ tàu sa ma sa m bút thẻ sa nẹ mát hô ô ra tân nà tư yá sa tu bè bông kông kinh nhom bè kà rô nà mê chá sông nẹ mát hô ra tân nà tư vai bông kông tư kai tu kô nê bè thara tân nà kai chá bây nhiên nè bô thara tân nà hôi bè thó nà thara tân nà hôi nam mô a di đà phật bồ tát chư đà phật pháp môn pháp bồ tát phục vụ lực lô bài sư đây trục chật la phật sát ca sơn bơ sư đây lo a tu phụ chật thi ra tu thi ra về phổ sa đề để tu được tu sa na lực lô trục phụ thọ chúng ta coi cuộc hôn nhân tự nhiên của ta cho say
ជាកិច្ចកងការមហាកុសលនិរទិសជូនចំពោះបដិសន្ធិវិញ្ញាណសពលោកតាបាសៈសៀវអៀបដែលគាត់បានលាចាកលោកនេះទៅ រោគាចៃវន្តរាយចៅបាណាចៃឧបតវីពុទ្ធាតិអនុភាវេណៈដោយការតាំងបັດនមស្ការមកបណេះសូមការពារបញ្ជាសនៅរាល់ឧបទ្រពឧបវ័នភ័យអន្តរាយទាំងឡាយទាំងពងដែលបំរុងនឹងកើតមានឬក៏កំពុងតែកើតមានដល់សណ្ដានទឹកចិត្តទឹកប្រតិញោមញាត ព្រះករុណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គក៏សូមឲ្យបោវាសជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅអងឥតោបរង្ធម្មង្តេសេសាមិដតិយំពីបទនមស្ការនេះទៅតម្រូវលោកអង្គខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពបានឱកាសពេលវេលាក្នុងការអរតនានៅព្រះធម៌ មកសំដែងចែកជូនញោមញាតបានជាទីសន្តាប់នៅក្នុងកិច្ចនៃពិធីបុណ្យតេកេណានុពទានគម្រប់ខួប7ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះបដិសន្ធិវិញ្ញាណសពលោកតាបាសៈសៀវអៀបដែលបានលាចាកលោកនេះទៅក្នុងប្រជញ្ញមាយុ83ឆ្នាំដោយជរាបពៀត កូនចៅប្រុសស្រីទាំងឡាយមានការសោកស្ដាយឡោះអាល័យនឹកឃើញនគុណូបការៈរបស់លោកឪពុកដែលមានមិនលើខ្លួនក៏បានរៀបចំចាត់ចែងជាពិធីបុណ្យនេះឲ្យកើតឡើងដែលប្រព្រឹត្តទៅនាថ្ងៃច័ន្ទ8កើតឆ្នាំខែប្រគុណឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ 2567ត្រូវថ្ងៃទី20ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2023កិច្ចពិធីបុណ្យនេះគឺក្រោមសេចក្តីជ្រះថ្លាពីម្ចាស់ដើមទៀនប្រធានអ្នកផ្ដាំបុណ្យមានលោកអៀបតុកនិងភរិយាធនជៀនព្រមទាំងបុត្រជកូននៃសពលោកស្រីអៀបស៊ីមនិងស្វាមីហុកស៊ូ ព្រមទាំងបុត្រជកូននៃសពលោកអៀបសៀតនិងភរិយាទាវសាវឿនព្រមទាំងបុត្រជកូននៃសពលោកអៀបសួតនិងភរិយាកេនណៃព្រមទាំងបុត្រជកូននៃសពលោកសៀតយៈនិងភរិយាអ៊ុំពិសីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាចៅនៃសព កិច្ចពិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តទៅនាកេហដ្ឋានរបស់អ្នកស្រីអៀបស៊ីមស្ថិតនៅស្វាមីស្ថិតនៅភូមិត្រពាំងស្គួនឃុំចិផុចស្រុកមេសាងខេត្តព្រៃវែងដើម្បីបានជាកិច្ចកងការមហាកុសលនិរទិសជូនចំពោះបបការីជនទាំងឡាយដែលបានលាចាកលោកនេះទៅជាពិសេសគឺលោកឪពុកដែលទៅតែនឹងលះ លោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខថ្មីថ្មីនោះហើយក៏បានចាត់ចែងជាពិធីបុណ្យនេះដើម្បីបានជាធម្មបណ្ដាការឧទ្ទិសមគ្គផលកុសលផលបុណ្យនេះជូនចំពោះដល់នឹងលោកឪពុកក៏ដូចជាជូនចំពោះបព្វការីជនទាំងឡាយដែលបានលាចាកលោកនេះទៅដូច្នេះគឺកិច្ចនៃពិធីបុណ្យនេះគឺសំខាន់បំផុត គឺចង់បានបុណ្យញាតិញោមធ្វើបុណ្យគឺចង់បានបុណ្យដែរហើយបើធ្វើស្រែគឺចង់បានស្រូវនឹងអញ្ចឹងធ្វើបុណ្យគឺចង់បានបុណ្យហើយបុណ្យនឹងមុននឹងអាចឧទ្ទិសមគ្គផលកុសលផលបុណ្យនឹងដល់បុគ្គលអ្នកស្លាប់បានលុះត្រាតែញោមញាតិប្រជាពុទ្ធបរិស័ទនឹងទទួលបានជាមុនសិន ញាតិញោមកុំយល់ច្រឡំកាលណាខ្លះយល់ច្រឡំថាការធ្វើបុណ្យ
tẹt cái na nục vật tiền đi cứ thưa đập bay bàn bồn nước đỏ bốc mà đai rư cổ cầm như để cất bàn lìa chạ lục đi tư nhom toàn slap nhom mình chậm bách thưa tề nè nhận nhom cả lại đó cứ chờ làm thì nhận chăng á chăng lâu ở cha đắc non bị thi tư nhiệt nhom để chơi mau dây ta đắc non tư nhom con cháu mình chậm bách thưa tề buộc nhom thưa bồn đó cứ chơi lâu ở cha nâng máu chơi dây ta nâng máu nâng bấy đực nó bị thi bồn bọc khi nhóm phô dựng ná ở bàn bồn nước đó ở phúc một đài khi nhóm chẳng khi nhóm là vô lực cách càng nghe chặt chay khi nhóm bị thi bồn nước nè chẳng mình chạp bách hào khi nhóm mau tiêu tì nè chẳng bồn nước bị ọt chlong cắt dương sân nhật nhóm và ọt chlong cắt dương sân bồn nước bị ọt bàn đó miệt đà bệ đà rồi bỏ dương tì nơi khi nông bà bốt thờ vạch chân nạ ở bà bà sàm sàm bốt bà ông sàm đáy nhật nhóm tha sầm rạp bôn tẹt thể na nộp vật tiền đi, phai chìm bôn phải chạy buôn, phai chìm bôn chìm ran bẹt chun, phai chìm bôn cắt tỉ nhù, hai đều tháp phai chiến, pro bôn đấy cứ trâu miên cách miên phía rẽ để trâu thưa hai phía rẽ để cách nút, cứ một nút để nửa luôn đấy thưa ao đó một cô đã slap thưa song ai thật ban đo của dương ọt đắng mình ban đo của dương ọt đắng tại bởi dương thơ bôn phải chạy buôn chùm ran phải chôn cắt tử nhu nhật nhôm thơ phliêm ban khơi phliêm phliêm bố một nốt nơi chùm mùi kìa ưu tiên hồi nhật nhôm thơ bôn chùm ran phải chôn rất có phải chạy buôn chùm ở bốc chùm ra có đợt rùa chắc nhật nhôm thơ chùm quát nhật nhôm tờ rêu và thọ tiền lại buồn nhân chây và rạ bân là ban sẽ na sẽ na kỵ liên là phê đế chạ vật thọc pra sống bốt khao áo lưng rước của lôi cạ chun quạt pra tới à ha phô chôn chun quạt pra tới bò được phô tới quạt bàn bò được phô chuyện khơi bất bà đạo bộc dưỡng mà đài dưỡng bàn bò được phô bì xa to phân mèn bàn đó quạt bì xa to phân mèn tái xâm rạp nhiệt nhôm bà chia bốt bò được xa thơ bôn chung phô bộ côn nhận bàn lia chạc lúc này tới khóc nỉa nhiệt nhôm nè do chẳng hạn cả đầy về sầm bốt sạ đạo ở đây đấy mình men lược chun to tới thì nhôm á ắt men lược chun to rồi cứ nhiệt nhôm phơ tam là dạ phải sằng một cô nẹt miền sờ hái nhà tư bàn đó của dương mình đắng mình bàn đó của dương mình đằng bà prasama sam bốt bà ông công thơ là miền nó nhiệt nhôm bà ông miền sa pe nhu tình nhiên nó đằng cướp sóc nhận nhóm thuộc bọn người năng hói sai lắm là sụp đẹp đẹp bảo nào bạn đó lời rồi có bạn đó lời chắc cứ bọn ai pháp nhận nhóm bạn bọn tay xâm ra bài chợ bọn này xả mặt để xong không nhiên nâng tì à thơm á của không nhiên nâng đầy mình ai thả bạn đó rồi có bạn đó bộ này nê đầm nà nê bạn phép xả mặt xả mặt bọn ta chẳng bật trong ở bạn đó miệt đà bệnh đà bật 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 côn cháu nó trâu thơ bà góp đòi bạch nhà hai thơ đứng ở vị trâu tam bố thơ vạch chẳng nạ rư có cách để tiết khăn được bà tiên phòng hai thơ bạch mạch để bà trâm trâu nè nhận nhôm thơ bốn nâng mến trong chùm nai lôi cạ mà cô cũng nâng hói mình bàn đào miệng đàm đá sài không chùm nai lôi mà cô chùm nai bê bà lia không bà phiêu không chơi nhà cha không chú tóc chú rôn không chặt chai nhà hà phôn chôn mà cô bẩm nong sầm khăn ánh trăng ban ban đỏ bọc anh ở đập pe hát cho gói màn đào phong anh nói về ta dị rướng lấy che là không thưa bón là bấy ban đỏ bọc ở đập pe cho gói màn đào bọc bút bọc ông sầm đai này nó tạo ra cốt tự sột sột đai như ông pi bụa phải nhận như ông pe đại chung bắn lừa để ra cốt đê sụt tật thân tệ san tệ sang kia đại tê sốt chợ thuê đập pe ha sụt tật thân tệ à con thoa nẹ sạ căng khăng bà lấy mòn chân ạ đó là bê bài trẻ khai mà đã phía xá bà ông xâm đánh thành chê bộ bài tương lai mọc hồi cầm tia này nhiệt đời kết tha chế tia đọc bọc luôn rồi mến cho nơi chất kháng ca trên trang tia tương lai khá nia plâu bay chế buồn nâng plâu bay chế bay tương lai khá chất phía con tương lai khá nơi lưu trên trang tia tương lai khá mà đầm bay ấy mà đồng bay chăm từ tu nơi phò bốn bị con trai
cây mau tới con trai cái nó khơi cái phước bồn áo có tật tú phò bồn nừng chân miệt đa bầy đa phụng đại đạo bảo dương đấy mình đăng qua từ cao tì na tì nhật dương có ọt đăng ngã tham có ọt đằng phần tai bổ bút bổ ông sầm đại tha bả đại san thị vĩ nhiên bục cô nét để ban lia cha lục này tới bà sạp liêm cho tế bà đại san thị liềm nâng bà kê miền bốn miền bạp bất bà con anh chàng tờ mình là miền bốn sạp bà tất cả cao chế tê bà đa cao chế mà nô anh chàng tờ nâng miền bốn bà nè ọt bốn thuở bạp chá sạp bà tất cả cao chế prae cao chế đê rạch chan cao chế ả sâu rô cai cao chế ạ mà nô xem xem nè nè khá nó còn biên bốn khá còn ọt bồn khá là bồn của thứ chờ của cáp trầy có sầm lắp con bác của lùi nhàng à bà thứ tưởng oh, bồn bát lê lòng con nỉa đó là về chân bồn của miền phong bạp của miền phong bên đây phê phải rô phục toàn bản nè chẩm lực đơn bà rô phục toàn bản nâng nó chạm rô mơ dân mơ con cái thứ bồn áo tới bồn bị tràn chết thì lặng chính chân này cả nào bồn bị tràn chết thì khắp bồn bị thương ngôn chiêng này đã đỡ về bệnh thương ngôn chiếng nhằm bệnh nhân nhóm bọn nâng ai phò bập liềm bộ bọn nâng bát cả nạp bà xe mai toàn ai phò bập liềm tại ba cả nạn chất này bộ côn đúng không ạ miên bọn đôi cả ba mùi na thương ngôn chiếc đôi kia thằng chinh xài á nhóm thọp xóa á anh chinh thạc mấy kia đó anh chinh đòn á bà xe chiếc bạp đơn bà chan chiếng thằng bập tức thạc bập tờ cho dân bập liềm tớ nâng à tại bộ bồn bập làm lúc làm cơ sở hợp máu ai phò bìa bần ta đọc bên chân chăm mơ con cháu gây cái thơ bồn ai ớt hề con cháu và sân chỉ căn phò bộ bốt miền ấy chê có sạp liêm đất bộ bồn chia bản nạc cây chùn quạt ta đọc bê đẹp làm bàn thơ tế á nhận nhát tớ đôi sức mày lục bò đấy bàn thơ ấy ná nhận nhóm á cả ẩm tóm đấy bần tay chà chà có tha vầy bập tớ sạp bập tớ khiến bạn tới chơi à cha, khiến bạn tới môn phật sang hoặc bạn sâu lấy áo ấy đi khiến phật sang khiến cha phong nhưng chứng nếu bớt được bôn lòng bạp nâng viên một toàn ai phó còn cháy bàn nông khiến thơ nâng mùi tử đó là phê thơ chứng tất bàn phó đọc gọt mùi tiết cảnh lô nó phê đã sạp bật phim cầm nát bác quát đó nhìn nhóm à bà lưng bác quát làm toàn đăng luôn chả chả có tham mấy khám mọi toàn đăng luôn đôi khám áo để sạp đời cửa thạng trả ra cho chồng co lột tật xài phương trọ cửa sạp bài giả năng sạp đó đừng ai sạp đi đó đợi phê đừng ai sạp à rõ mà nơi vân vô năng còn đang chăm thầm bơ cái thầm mấy xông bằng lưng cái lại sạp nhìn nhóm sạp lửa à, đồ mà tô sạp nế nà ổ tiêu hợp nơi rẽ chơi anh chăng tới à, cái bằng mai bằng mô tôi xông bằng lưng mà à bằng lưng nó phải chăm mơ đang xạ sọp lại sạp đừng chắc với tâm đang lùn đó là về đó thằng ngay thì mình bắt bằng đăng luôn có nhiệt nhôm vừa bồn nâng ao tới có thể tu họ bồn bên nông liềm còn á vừa bồn nông cả nạp bên nông liềm nếu cứ chậm ran bồn nhiệt nhôm bán triệt bị rước vừa bồn vừa tiền nâng tách dần hai anh dây bị rước vừa bồn đi tiền sao sợ may phút tờ cá nhiệt nhôm ban này tha vừa bồn nâng vừa đào chất sạch thiệt chết là phở đời sự thiê chất lá phở đời chất đời cổ sau là chết tận áp bỏ rốc chung phố cốt nghiệt đá bày đà mình men phở bốn đầm bay con tái lo mơ tì nếu không ta rõ cốt tổ sốt bỏ áo xin là chân nè phê đẹp miệt đá bày đà mà hào nâng chăm tổ tu phọc bốn rồi bác con nè xa mai bốn tổ ca mê nhận nhống sẽ thấy à bốn tổ ca sẽ thấy à bốn tổ ca sẽ thấy cứ chuyển nhẹ miên trọp xung bạc thôn thiên tràn nè nè tại còn đang ăn chay thưa bồn thưa tiền này thì đó là con slap bập từ phía drop từng ao để con khom ro chia mà ha sẽ thấy đó nghe đại chuẩn nghe miền drop sầm bát trà nó nhận nhóm bần sao tóc ao cồn đó là pe pho lại con ăn ban thưa bồn con slap tới cho tới và đệ sanh thị quán tất cả chỉ phải tất cả chỉ phải ăn à ha phô chân bò để phô miền khao à sầm địa bẹ ấy thế nhận nhóm hay trâu cá bón bò con nương này, đó là bên chân tới hay mẹ slap cả lại phun nương, cá tận năng cái nào nhỉ nhóm, tới cá sọc chăng ai vậy,
ta đập về cao sọc ngái có ban rồi lẹng bình nháp mau sọc cầm ná đập bấy chúp cồn cái lô cô đứng kịp phơ bồn ỏi sọc nâng chú mô thác ăn tẹt vân tẹt nó cầu chú mô thác ăn tẹt vân tẹt ta đập về phơ tầm ná lịch viên chỗ bây lịch bây chỗ viết đá để cho bạn miền bình cho tôi sợ đi chứ hả ná đào mau nhận nhóm cắt bây cắt tất cả bà lai yên trúc sắp bạp giang mật đò lần chân tớ sắp tới chụp cho môi nâng bà bát ạ chết tạ sạch trừ hay đó là bên chân tớ có bàn khai luôn áp bà bát sạch khơi rụp luôn ảnh bàn tay rụp nâng bà hẹt nâng vì ọt sọ đó là bê ọt sọ lúc sman tập đẹp buông sạch cho môi bà bát ạ chết tạ sạch trừ khắc mặt bố xu mơ lúc nè bố nè anh tên à bố xa mây bố tờ ca nó miên bố à chai nó cao sọc đai nhận nhóm cao sọc bố cái bố đai cái cao sọc bắn tay cái ớt xí bẹc ai đi nó có cái bố đai nâng à cái bố bao kia đai ta đập bê lô bởi địa chiến lúc khơi bạp nâng lúc xô nè bố nè anh tên à bạn bạch nâng ai thì dễ cho mũi nạc cho mẹ nạc bố tê cho mẹ này bây giờ là lưu vật nâng đặt mẹ bố cho hỏi mình nâng tê tại sạch nâng trăm số ô này anh bạch nhà anh tử ná nhóm tử rô con cái nhóm nâu sổ rốc ăn tẹt vân tẹt nó coi nó cái này lô con kì thuộc bọn ai bố tăng vì nhóm sạp máu con kê mình đại bàn thuộc bọn ai tê bọn á đó là bên chăng tới bà bát ai chết ta sẽ trả đức của bàn bà thả ơ anh chàng tớ có bà lột tự đo tia hà rô khơi con cái đây bằng khơi cái đây đang sống áo mà bà bà chồng nâng bình phong anh chàng tớ có bàn phố đầm nào ta nhận nhóm được nông sạch tra cầm bì nâng có lúc bàn lực đi bà thả nè bà để khơi phố đầm nào tớ tam phá nâng khơi cái bôn khơi cái miên môn phổ xong măng sâu đó tớ cứ bay cái bay kia nhóm chạm mơ cái lô con chụp con cái thơ bọn ai kia từ phá bọn ai ta đã về tới ở bên chụp con ấy màn tình xa nhận nhóm hay ta đã về phố tầm nào tớ đo sọc ăn tẹt vân tẹt nó con nâng mà khơi cái lại đầy phung luôn ái nó vân tái vì ập hộp con nâng kế phá tì lùm nơ nhận nhóm cái chụp nơ tì nâng ái kịp đô tì lùm nơ tớ nâng sọc xe anh tớ hói kế lên chìa nẹ căn xa xa và bột tiền kế tới căn sasana prumanh sasana nó vậy nhỉ đó tới bên tới đó trong bê con cái chụp liên cái thước bon kì này phần tay mình đang thước bạch mạch bạc kì nóng cái thước bon bạc kì sốt ở lâu là bạc kì chân tới đó tới bê sốt cái thước bon ấy chân tới ở bốc nâng liên là hai phôi chôn nóng nè chắp tới ở liền chắp tới ở liền ạp bàn nhỉ nhỉ đó tới bê chân lúc đai cao thả thma anh ca nơ ruột đừng chân thua luôn anh sát thua bôn thua tiên tớ hào mình chẳng bạch bằng bẹ xin thay con cái thơ áo đấy hay con thương đang bị thơ là bao giờ về mấy cái bạn anh chạp dâu màn sao bọn nâng nâng chân nhật nhóm đai cao khăn sợ ba cô nâng phong đai cao phong nâng khơi đó biết bởi địa chí đó thả rau khơi cửa đói mình rau khơi cửa đói tự lập mà với bạc trong phong nâng chẳng có bạn tự lập tự rô bạc bạc ở chiếc tạ sạch trâu nâng với nhầm bấy bạc bí đầm nà hát rương hát phò tầm nà tầm nâng bạc bạc ở chiếc tạ sạch trâu lô cô miền cả tạ sập chẳng tớ có rịp trăm chặt chay thuộc bồn tẹ khả năng nộp tiền nâng ở tư cửa xóa bình chôn tự áo đau sự thiên chặt là tại bạc nâng tự bán tẻ hà phô chôn bò để phô tế bù ấy mình mến nhất tuôn anh ạ thôi chẳng bán trăm tẻ hà phô chôn tại trong vây cao tình năng về ọt bàn nhận nhau mơ năng cô xung về chẳng bơ thì dây đời ở về anh tay tiết tha rương thơ bọn nóng bạc sân chứ con trai pro srei krom nhất mình men chỉ nhẹ thơ áo ấy cứ ọt bàn đò có tê pro ấy pro này ca thơ bọn nhận nhóm này ca thơ bọn bà nhận nhóm năng này cứ khó mình khó phì mà nô hồ màn để đầu viên thơ bọn cho môi pride bộ cô đã slap nâng thơ bọn cho môi mà nô ô tiên hoa thả lời nhận nhóm nơ rùa con ai nên đeo năng ạ miền bài tất nôm chùm nay trái sách phần tay cầu nâng mình chút luôn anh tì bài tập băng nẹ chất khang lấy trong lúc vô ca nghĩa nè trong bàn
cột cột mai ơn không bật bật cót đấy đâu bài mà sờ lót đam chân đó chứ bưng mình anh bưng phụ anh đu bài ở mai không hô phong hay mai ơi giật nhóm con nơi chụp muốn sờ lót lót là đập con trai kịp bưng nhẹ ta ai đu bài ở hốt ta giật nhóm chỉ nhẹ mà đây ở pocket này sờ bài cho ta hôm đấy bờ con tập viên trên pe mặt tích tới đu mà ai ai máu bị khát pe bị bầm ăn bắt cá chết cần chẳng này mình sao sợ bài chết bằng mặt này mình ta đã là hộp chứ mình ta tham với mình sao sợ bài chết giang nam mấy nhà ca thơ bôn bao nhiêu nhóm đôi khỉa con trai chả nẹ thơ bôn của bật men chả nẹ đôi bật đam thơ bôn của bật men chùm nay thôn thiên của bật men bình tay con trai đang ấp mà chỗ rồi bôn sợ à cha bà ca hà lên bì bằng ngay tập bì bật tỏ là nghe tỏ dục sai là tiếp ấp chạy mà chỗ rồi bôn sợ tại anh thơ tư chồng chơi đại anh máu chơi gì anh máu thua đó chồng là vua lắm chồng ban máu thì tao đã bay chân lục cha và hai cái bị đóng nên in mọt đấy và cả tam micro phong in mọt chút lên hàng à thua đó bậc kia thao thua thua đó đôi lực bọn nó chun mai ở dưới bàn tay mai ở dưới suốt trời ọt ọt quát mình sâu trời ọt thì rương chồng nó tham mình sâu trời ọt nâng háo đây mình sâu bàn phol bùa manu hai nừng khmau nừng prẹt vậy chẳng cho cứ sầm khăn cứ lơ cà tre o bay té bà mau chạ ri ri nhận nhóm bay té bà mau chạ ri ri bà ắt ri ri bà ắt tre o té bom nó có ắt bàn phò đây ắt bàn phò này chẳng mang bà ông sầm đai bà to tiếc chẳng vậy bà con trai trang bàn bom đó ở bốc đó mà đái chấm nai thôn thôn trọp thôn thiên hai cù na bạ để bạc lồn tiền nơi khăn nông cầm pi pe tạ vật thổ nơi khăn nông cầm pi bị miên là cạ prai bị miên là cạ prai đang prai chấm một thai bị miên prai chẩn nhẹ miên trọp sầm bát tai ập miên ở cạn là ca sỏi bẩn nàng à nâng mùi đã được pe nơi khăn nông cầm pi pe tạ vật thổ cứ rip rap âm pi đầm na đam tôn rồi bao pret nhật nhôm tây chạm tham mà nuôi dưỡng á nơi nông đẹp khi nào bị phang cả sốt bảo ông sầm đai thành che mà nuôi dưỡng slap từ bắp liềm vì nhiên nắng nè cái áo chung mua tháp pe tạ bị say liềm này bố tha hết đấy nét cái slap từ nắng cứ lấy vừa bón luôn ai cả rồi cứ chăm tụt tu pha bón bị côn chảy chăng nét là chăm tụt tu pha bón bị côn chảy nên cứ bập bốt tha chia bẹt tạ vì say chăm tụt tu pha bón bị côn chảy nằng chăng này dây này rung mòn tịch tiệt mà mình này cá thưa bón được bao nhiêu nhóm á cứ bọc lại ăn là bao tẹt thì na tiền ba mân bọc lại ăn là bao tẹt thì na tiền thế bón nó có mình ban pha đó miệt đa bẹt đa là bao giờ nặng đài hiện nhóm hay ăn bẹp mình à lấy nhận nhôm tặng ông kia nó là chỉ con chỉ cha đó nghe vừa bọn nó xuống là trang bàn bồn đào bọc đấy chầm láo chả là trang bàn bồn à lấy bờ trang bàn bồn nhận nhôm sao bật mang mình tích dần ta vừa bẹp mấy được mấy bàn bồn nó đo miệt đá đưa của bốc là bao giờ tí mỗi bờ bút bỏ ông sầm đánh thành trẻ nhận nhôm nè tí cái nào tư sen nè tiếng dự căn là tư xe nhạc nó cử con cháu bọc xây tiếng lái trâu chùm rẻ cài chùm rẻ chất chùm rẻ viê trà chùm rẻ cài bẹp mạch nè mà thưa bọn chút là bốc chút mà ai chứ mà sĩ khao ai là hai bốc là hai cái rau chứ nè sĩ bẻ sát màu à mà miền kèm thay mà sáu thay mà tờ ở xa tờ thưa bọn có mặt đánh tờ ca như bị thả tay là khó nhong đã được về mặt bốn lạc chung chân năng của viêm cao đây nâng chẳng chẩm rác cái nó ở bị sát ở bị lọ nâng môi tiết chẩm rác với cha nè con mà đánh phơ bốn nâng nghĩa con mây rút tớ bốc bay bên bay chán chê bị trao đúng không đi phơ ai không thơ bốn bay chán ấy chê ở đây trên chân ai chê cho môi chân đời anh đang ở tòa sát với cha thế bề thơ bọn nó kể thơm biết thơm xong đấy nè khó trâu lượt lối kể khăm mất sẵn cót kể ẩn giấy đi phiêu màu trăng phiêu nào vịt nung vịt chốc vịt tức xa lo vịt bò vịt đây tàn tâm nát thôi nhưng thơ bọn nó kể hộp đó
mà đó đây ôi mượn dây ni tan nó vịch bò vịch nó bị chọc vịch tật lo vịch co anh vịch lai anh vịch chê anh họ lên thì anh mà cha đang bận tâm ăn thơ ấy phong ai ở bỏ chọc nó ăn mình ấy thưa chị hàn đâu có lời rồi anh đang còn cả đây bật biện đằng tay của mọi miệng này nên dây sọc dương á bật sọc kia mà mình dây này sọc kia mà mình sao dây đứng chân chân đây việc việc không mắc gì sọc dương dây từ cầm áo miền chất miền chất à làm nâng ai khám thử bồn trong ngóp trong cái đó bác là xong cái thầy à bộ dân thử bồn đó nhóm nè mèn dây chân bật chạy nhận nhau mọc bồn đó mà giờ tức nè mèn chân tê nâng còn à là lưu lục tê xin chân à lục ở gió giờ ở đây thầm mong ai lãng mà chạy đam bồn xong chàn cái mà rồi chàn ấy là vinh mục rồi nâng à lâu dây bởi vì sát về chàn nó cứ chất về chàn nó cứ cống công dây ấy tới sát tới hay chất nó có đôi cái này công khăn công sở ba bê nhận nhóm bê thơ bọn nâng nâng thơ bọn nó công khăn ấy ai không được bọn khám ai ta nóng ạ lâu đó là bê là ai bạp bọn khám ai bốc ai mấy cái máu khơi máu khăn ghê tầm bọn nè tiệt tu ai không được ca tăng bị con bơ rồi hồ đa con tăng bị con bơ rồi hồ đa con bơ ai bạp bọn bốc ai cái máu mà cho bọn ai anh nó khăn ghê nhận nhóm khăn ghê nè à ca khăn ghê đang hát có công đài nó nhóm sao nhận nhóm thamay chắc ạ tầm chô quát chô ba anh chắc nâu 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 chắn á nâu nâu rong à chất nó rồi cô đồng cư cho ra nà chắn cứ công à khăn ấy nhận nà kì mau có mau tư nhận nà kì mau có tam tầm nà tư thơ bốn khuyên ca bạc khách hai nâng bạc khom tư bà thơ làm khách bạc khom mạng bốn tư chúng chấm rẽ cái chấm rẽ vị trá chấm rẽ chặt sần nó đạp bốn nhật nhôm và to bị bẹt nâng hói xong ở nhật nhôm bớt bò để sát chơi mau bẩm bình bốn luôn ai toàn nè đội mau ngày nắng trước lõ nè màu vê là đọ bọc kênh bọc song nè đạp bọc thoa sai lang nắng trâu vê chẳng hạn bọc kênh bọc song bùa ca sạp bật thoa này cứ nhiệt nhóm bật bò để sát sạp ở đăng thật phơ bài na đập bài bàn bòn nâng đón ở bốc bà đài dương mẹn mà sạp nâng đập bài ta sạp sạp tư thế sạp nâng bè đằng hay sạch nâng nhiệt nhóm trời mau bà kênh những hành bà xong tiết nâng à rịp cho mà hát bật bật nâng mẹn bâng nẹ ni bâng nẹ nụ ở kê bà kênh ở chân đô thế mau bà kênh luôn ai tiết bà to bì bà kênh hói ở tư phó tiền được luôn ai to tiền ở tư phó tiền nó nhận nhóm mình chạy thế ta mình chạy nó cái lùa chạy đặt nằm vế và ta bị vế tới có là tư phó tiền này và kền hói quát ở là thà tạm nhóm bị bày mặt ấy tiền là mấy vế đó là tư phó tiền này nè trang biệt thảo tư phó tiền này hói đáy nhiệt nhóm nó có bông ta bị chun bông nó ai miệng đàm đàm bao giờ nhiệt nhóm chỗ mà bà kền chẳng hắn phải sẵn bà kênh xa bốt xa đọa chùm bộ phổ sống nâng nhìn nhau cổ bốn xa bốn này bác luôn anh sân này nhìn nhau cổ bốn miền bốn á lâu nâng này à lâu xa đọa cổ bốn miền bốn nè nâng xa nạ bốn đồng ốc nâng xa nạ bốn nè à lâu cổ bốn là miền bốn hói chắp bên này chọp thoa nâng bực làng xa ai nhiệt nhóm phải chun bốn nâng ai mai ở dường đôi nhiệt nhóm mà lâu nâng cổ bốn xa bốn nè đôi nhiệt nhóm thả cổ bốn xa trọt xa lôi xa cạ bây giờ bàn hói vô rồi bọn nâng vô tờ áo mà ở dân bạp ra anh lấy nhận nhóm của bọn xoam bọn chân bọn nó nhận nhóm ngày sai nhận nhóm mà tư phò bọn tờ gạ nâng ạ cứ tư phò bọn tờ áo quạt rồi chân cứ tìm mua nhận nhóm cho mà bật kênh tiền thường này tốt và tập mắc ở tư phò bọn tờ quạt nâng tìm mùi hay tì pi nhận nhóm và chia bọn bọn để sát phơ tiền đi cứ phơ tiên tam để dạng bộ cô nẹ miền xa là nâng á hay bộ cô nẹ miền xa nẹ được trong dụng cung không ai dưỡng có xong là mất hát bì nà cái nẹ miền xa là cứ bỏ xong chú mua tha bỏ xong mình tha bị khô mình tha xa mà nê đi áo ta bỏ xong chú bố có hôm nhưng mà ô nó nẹ miền xa là bà bà nát của những nhóm cổ rốt phải bộ cô đo cả tê lệ bố xong có thân là nẹ miền xa là chắc nhiệt nhóm tư thì muốn nẹ miền xa lăng mà tu tiên là bao nhiệt nhóm chắc nhiệt nhóm bà kênh tiên nó cứ bà kênh chẳng phụ bộ cô nẹ miền xa và to bì bà kênh tiên chẳng phụ nẹ miền xa tới
nụ phiếp này bố con nẹ miền sá đông thơ ai ở bốc mà đại dân quát trách ổ. Nâng ạ, trách ổ dân nhóm. Ủa tiêu dân nhóm ban rồi bọt trọp máu đó. Mà ban rồi bọt trọp nâng dô mà hói là bọt nâng chặt chay chìa ha mình sơ chứng anh chìa ổ tiêu chân cho. Hay dân tự chung ở bốc mà đại bảo dân. Có quát mến bì xa đài. Rồi có bì xa đài bà ta tự tuổi. Đôi thả lơ slo chân tư. Khoa bì chên, khoa bà học anh chân tư. Đó là bên chân tới con bị xa chân là hôp ấy. Vẫn tới vì ọt cháu nó mà là mớm chốc rồi. Giang nằm mình vào xong nó đôi bị chê đôi bà học chẳng. Hát ấy. Cứ chỉ cưng thêm nằm bay ai xùm lo nó mình ao chỉ ruột. Bọn đọc bao nhiệt nhóm thơ hào nó cứ thơ bà cốp đôi chết tận nam ấy. Vẫn tới bà khoa bà xong. Có bọn nó về ọt bình lĩnh này. À là cái khoa bà xong bàn. Slap có trời ca phá xong. Bê miên phê ở xong ăn cỏ. À lộc tùm tiếc có trời ca phá xong. Đủ mà tố có trời ca phá xong sốt mùn. Dù sắp mân lo trời ca phá xong sợi tực. Nâng à. Rịp mẹn cú lô ca trời ca phá xong. Làng tiếc. Tiếc thầm mây. Có trời ca phá xong tự bạc thủy áo xong đây. Đó là bê slap có trời ca phá xong đây. Chắc là vây cái đó có trời ca phá xong đây. Bà xong kê xâm có tha chân nhạc miền sầu. Nâng à. Bởi như đôi chân nhạc đẹp thêm cương ao xâm lo miền ao chí ruột. Miền ruột chết chân ngành chân tử. Anh chân. Bê là nhiệt nhôm thơ tiên chân môn bà xong. Bịp đôi chìa mà hốt. Là nhiệt nhôm thơ ao chân ngành. Bà kê chút nó bốc mà ai bà nhận nhôm ai. Anh chân. Ở bốc này bà nhận nhôm bà có chật chăm. Bò rồi phô bà hà nó đòi chân ngành bì xa hài. Giang nam mấy bọn nhật nhóm thơ. Luôn ai có thơ đòi thiên cha thơ lá. Thơ tam nhật bộ cô nẹ miền sân. Nó tì bây trong cái kế. À tà nào à nà mốt tà nền nè. Bộ cô nẹ sạp chăm tổ tu trẻ ô phó bọn rộ bò nhật nhóm. Bạn này thá. Miết đa bạch đa bốc bạc ca rơi chôn nhiết. Cảm này rộ bò nhật nhóm nâng. Bà có chỉ chăm rít rít tổ tu phó bọn rộ bò nhật nhóm mày. Bịp đồ nhật nhóm nâng mau bị phân nông bình. Hay mà đài nó chăm lên đời sọc. Đã tập bê con. Màu bị bình màu. Màu nó miên ở hà phô chân. Chùm này chùm đốc bằng em chùm áp. Nhưng mà chùn mái. Chùn bập liếm có trái ô phụ liềm. Nhưng nhật nhóm thơ vực. Ngày nắng cực tôi nhật nhóm có bốn tài thơ. Đầm nào màu bị nông bình. Hói tinh là bỏ nhưng mà chùn mái ở trên đời tiệt. Giang nà mấy bốn nhật nhóm có bốn tài thơ đôi khí. Có bốn bà mô bốn ngày nắng ạ. Ngày nắng sai nó có bốn bà mô bà tóc bị bà mô bôn nâng bàn hóa cho ta nâng chút mà ở dưỡng hay mà ở dưỡng của gót chấm tôi tu trẻ cho bị phọ bôn nâng đài nê hình này thật mà ưu tí ho nê xùm lại chứng xa nên tên cái này lô nhận nhóm sạp mình bàn hãy bật tê môn môn thật mà sao ưu tí ho mòn chăng phê đi cứ nhảy tới tàu rồi làm bây nhận nhóm bàn trịp bị rương ca thuộc bôn nâng chẳng ca thuộc bôn xùm khăn nha nhận nhóm chẳng bố con chai bố sợi chia bị xác cứ còn cụ sát để sọp tưởng ơ mình tha bà xa mình tha bà cao mình tha chai mình tha côn đi xâm khăn là cứ trời cao thơ bọn bạch đủ chân này từ bọn nâng bán phò nâng đó bộ cô đã xa lạp hai bởi dương bọn bán thơ bọn chân tê nhật nhôm bà chia bọt bò để sát bọn nâng đại dương thơ nâng át bán phò đã qua tê côn chai bọn mau bà kênh tiên côn chai bọn mau tiếp trăm nâng vị thị bọn nâng à lại là tu nhiều à lại là chắc chắn càng nghiệp xem xét trong vị thị bọn nâng mình ban cho mong coi sát mình chẳng tế mình ban cho mong bình thường anh chẳng tế bọn nâng ở lôi cạn mà cô tái khát bị giàu khát bẹp mấy bọn nâng ăn ban đào miệt đà bị đà đã bỏ dưỡng ban trầm tái thừa tới hay bọn nâng sụt đá cho bọn thừa chẳng bọn nâng bầm ban đào là bọn này đã bỏ trong gần ai chẳng mình khát đó chẳng ăn khát từ nào thế nhận nhóm ăn khát thế bọn nâng nâng nấu tay chia là bao nhiệt nhôm nâng ảnh bộ bút bỏ ông xâm đại được trong tiết thì nà vì phép của sâu thành chê bọn đọc bao nhiệt nhôm á xâm rách phó tự bán bạch đôi bản định xâm rách phó tự bán nâng bê đai ở bốc mà đai là bao nhiệt nhôm trời cá phó bốn đọc bao nhiệt nhôm bà thầy nào nâng bê đai quát tự cao chìa bạch hay bạch nâng rõ bạch chăng là bì bộ nâng mình đang bộ quốc ở đất tù bàn chúng mô thá bà rát tát tô bà chi vì cả bài bà rát tát tô bà rát tát tô bà chi vì cả bài chúng mô bài nâng cư bài để ách tù tù phát bốn phí con cháu bà sợi bàn
nơi chia vào con đang hạ prai ai xây nâng cứ ăn ai từ tu phò bồn nâng bàn tì phần tay phát mà bộ nâng cứ ai từ tu phò bồn bị con trao nâng bàn hay nhiệt nhôm thật chung cái này lô chăm ở bốc chăm cả nà nơi rô quật phơ bồn ăn mặc cô khai nà khoát từ cao chỉ tê và đa cao chỉ than su hai chăng chăm cả nà thơ bồn nâng mình khát từ hao vậy xua xùm đôn chơi bình nhiệt nhôm thơ bông ngày nắng ạ à rõm nhiệt nhôm thơ ai bị nạc là thơ ai thì nhôm siêu yếp nâng tế rư của nhiệt nhôm thơ bông nâng ai nhạc xe này chùm láo chú lòi mà tháp bà có chứ thơ bông ai nhiệt tiền lai rồi bọc nhôm nâng nâng sang xa rồi bọt hãy nhiệt bọc nhiệt nhôm đang bị nạc là chú ráo nà nhiệt nhôm chú ráo nà chú ráo men tên chẳng nhiệt độ bao nhiệt nhôm được on đúng không ạ? Cái này lô nhiệt khá quạt plot sạch tới cả tỷ na mới được mình xong cua đồ nhiệt tập bát bơm bị sai chăng nhiệt nhôm bơm man rồi cáp nhiệt nhôm slap tơ mình đang bơm man rồi cáp không? Bên tai treo chỉ nhiệt độ bao bát bơm bị sai, phải nắng che màu mà rồi nhiệt khơi nhiệt nhôm mà rồi nhiệt khơi nhôm pin nó cổ bơm bát bơm bị sai thôi bơm tới ở tư phò tiết ở nhiệt nhôm tới giang nam mình bơm được bao nhiệt nhôm đôi cái này thưa đi mình men tay chấm bột ta siêu yếm nâng tê bóc bạc ca đây chôn là bao nhiệt nhôm nhiệt là bao nhiệt nhôm chưa ăn nè ta tu ta lu ta li á ai chẳng tới mặc cô co mình nhiệt đang bầm pi sơn đan nâng tê nhiệt kho pi bầm pơ sơn à tôi chỉ nhiệt là bao nhiêu từ ca ti na cái đó quạt ca chỉ prát ca chỉ đây là chan rồi còn ca chỉ ấy cầm nát để mình xăm cua rứ co cầm nát để tới ca pha bón pi cô chàng pro sấy nhiệt nhôm thưa ngày nắng à có ban pho đâu có thể nhìn thấy châu bậc trong con nát thưa bồn đập bắp nắng châu bơm nhiệt trong con nát róc rồi nhé một điều nhận nhôm lâu bên trên hai năm mà sạc pi sạc bay sạc anh chăng cho bài đam mà phẩm man nó bậc kiến và sau bắp nắng châu bơm nhiệt trong con nát đang phẩm man mờ nhẹ không hộp mịch oà hộp mịch còn nè và tới đường đang chăng tiền nè pho bồn nhiệt nhôm thưa tích có đau ấy sống bay ta à ha phôi chun mùi chán ấy của nhận nhôm có ai sai tiền nâng đọc bóp bà cao đây chôn nâng ban group như thế này dây bởi rương à ha phôi chôn tích chẳng phá xong cắt ở trong tinh thần sở máy bố tờ cao miên sẽ thay mà nhẹ nó quát chỉ chôn chiệt trần còn sâu chưa lư ca thợ con thật đấy đây nhận nhớ sao chưa thì con chưa được cả sản bên ở thu anh chẳng thể sản nâu chảy mê anh chẳng thể con sao sẵn chưa rương tẹt thể nam nó có tiến đến sơ chưa thì ta đã bê con slap tới nhận nhóm con miếng con pro mùi đại chẳng con sơ thơ bôn sơ thơ thế này thì có thể đừng sàn bên khai chênh mấy cái chênh mấy đâu sai khai sàn chân của sàn chân đó là ngày na sàn con ma của sàn con ma đó làm sơ rương nâng để làm sơ thơ bôn thơ thế này thì vì sao khai bay khai bôn nó người khai chênh mấy nó cứ được bôn nô bôn ấy sắm ăn no cái sọc dưa làm sao miếng đấy mà thật sọc cái nó bảy vén cái nào đó thành giống nó bảy vén cứ no nó rọp rồi no á cứ cá cứ cực bình hoạt đôi thì dưa con trôi sang nam chẳng ngày chạy mây nè hay mà sọc dưa đấy tôi chìm sao miếng đây pro em sao miếng no nhảy về rương bỏ ra chân chết chân đang tịnh bây để quạt slap tới nhận giống quạt mình so drop tầng ao cồn đã tới bê còn slap tới tất cả chế prét nâng ạ đã tới bê cao chế prét ớt ở hà bò đập hộp đã tới bê ớt ở hà bò đập hộp mình đang thơ mách máu bởi vô sắp rạp con cầu nơi ở bốc liền nà bốc ớt ở hà bò đập hộp tới con à hà bốc bò đập hộp phong cầu nó nhẹ láng ý bốc anh mà bởi vô sắp phây khai chấm bà rịp chăm nẹp bòm bà ấy nhà nợ tiền nó ngồi hơn trăm bài tất ngồi chỗ được mà dương chỉ có sẽ thấy phong khoái lối cảng đàm máy pi bay chân năng ngồi tròn miên group sắp bài giảng hà phôn chôn nắng giờ từ chạm giờ từ sàn cái lại nâu ở hay sàn hao nước ấp cho một vinh đê khách lô đã ở một giờ một mấy lô bục màn hốc sàn hao chạm cho nâng tiền chạy là pin nâu nữa chạm chạy hai bục nâng dục lạc mà bởi vô sắp rạp trên con ơi con bục miền toàn đại mạch bỏ được hộp thế con à bài bục hộp phong ý bục anh bực mạnh bởi vô sử tử bế giáng đó
bài mà chân năng, tí chân năng mà nó đặt trăm chân năng mà môi chân năng mở đạo cho rao mở chúng ta xài tiết xài anh chạc nhận nhóm mà đón chứa bị đón bày đón buồn đón rồi hốt đón à hát đài do tôi chạc chung với nó xoay lùi lùi bênh nâu nè với chân năng bê nhận nhóm tại ở bốc nữa ta mau vô sọc bạp con nào con ở bốc nên ấy bỏ được phô tê xôm ai à hà bốc bỏ được phô phong pram chăng tiết nhận nhóm pram chăng tiết sả mai thằng ngày mỗi sạp ta mệt nên cổ phliền hay lô chỉ cầu nắng ná còn là vô cách càng thì ấy phong ấy sạp ngày nắng à ban thơ à hà có ban thơ ấy đây chăng miên đã bay mà chán sao lo mà chán nè bấm ra ai giờ bay từ ai phục anh hô phong này đặt tới mà chán nắng mà hô mà chán bay mà chán nắng bán rồi còn hô phong giờ tôi có hộp phòng sao ta con nẹ bấm ra đó á bấm mê nẹ mà cha cha phải chia hết tờ á tờ rồi tới cắt liền cắt làm bằng chặt bằng ấy phong ấy bị chom pe nữa và xong và man ăn lục pi ăn lục bận bàn ấy bị tờ đập pe mê liền pe chân bận bàn đẹp ná có bán ấy mới được cho từ chỗ đó nó sầm lạ sầm nặng nó sầm lạ cho tiền môi à đã đập pe chân à nẹ bấm ra nó về tờ nó về cho tôi sầm lạ nồng đài đã được pe cho tôi đón xu lô một trang môn Việt Nam máu môn bàn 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 chẳng hạn này nữa toàn âm mặt đẹp phong bầu mấy phiền tăng bị bực toàn ngày tròn là rồi bỏ mày ăn phong toàn ba mày mặt sạm mặt chan phong bạc mờ bát mày á bát tê ngọt mền à lười kê tha đấy thật lười kê tha bật vợ bồn chụp mùi nhẹ miền sờ tới cái lô bồn nước bàn đó một cô đã slap giờ bài nếm giờ máu bà kênh bà xong nắng đặt chạy cho bà tới hay là từ phò tiền ôi tà ôi con ơi mà tôi tu phò bọn bị nhóm phong ở nâng nhóm ạ bàn phở bọn chúng mươi bà xong hay xong con xong ta nắng mà tôi tu phò bị nhóm phong nè xếp tờ rương nâng đầm nào nâng nhật nhóm bà nâng hát có lắp mắp tè vinh thơm mà đà chẳng tư dục nâng con rồi bỏ lô sẽ thay nâng ạ à. Vô sắp tháng ở bục nâng ban là hà phô chôn chạy thôi bỏ được phô ban sắp sắp thôi ở chỗ chẳng có chẳng thấy anh ca muốn đam bay chạy lăng cô bình nổ hết ấy có quật nâng thà màn hộp tê màn hộp tê bục liền nè ấy ngày nâng ta mà chán sao hôm có hộp chạy được nâng chẳng ngào chẳng có hà đẹp ra một số này anh thử bạc mách nế bàn dương ao bài này anh do tơ mà chán sao đó bục dương thật chạy ai à, dương đâm chặt bao man ngày mà hỏi là tôi tham ban chạy tế, prap tầm nào chúng ta thôi làm dạng một cô nẹt miền sơn miền bị khổ song anh chàng ta cúp sập bẹp giáng, có chấp đa nhẹ lực luôn thân đấy, ca sen ca ấy đang bẹt la, viêm bàn đỏ quạt đi, miền tây ca thưa bôn chấm bôi một cô nẹt miền sơn tới bàn bôn đỏ quạt, nè nghe, chấp có chấp đa bị bên đó quạt nó có ban thưa bôn chàng ta, đại lực lang mà nó trăng phải chạy nhận nhôm thán ấy. Chỗ chẳng hạn trong bản áp kênh ta mà sạc bì sạc bây sạc rồi có mà chẳng mạc kê mà bản năng cho cho nhiệt bọc trong bản áp rộp mơn rộp sáng đẹp trong sáng xa rồi có tổ tù mạch kroan bọn rộp bọc trong bản áp năng áp tê nhận nhộm bọn đã nhiệt nhộm thư hơi tiếng bẩm mát bọn năng năng bẩm lấy tớ chỉ ăn thì xong xong ra phó đo bộ cô đã sạp năng trăm tổ tù phó bọn hơi quát rí rí nhạc na rí rí nhạc nông nhạc tổ tù bàn ưu tì hò nhiệt nhôm và chia bớt bò thật miên tin mà đám đốt chay nàng ạ à, đốt chay thì mà đám thì tao từ bây giờ nhôm miên bong ôn nó mắc vào đâu khi ông ngất ra lấy khi ông xong và to tin nên mà đám pi đám và to bong cái và to tới tao từ bây và to mà đám pi đám bay đám buôn đám rồi họ đọc đám và phê đám mà rồi đám pi rồi đám việc plu từng o nâng hay suy tin là giật đập đại dương chi mà chán ấy việc o thế plu nâng ắt o thế nàng ắt o thế chân này dây này ruộng màu vĩnh chạy tôi ca thơ bốn phơ tiết đọc bảo nhận nhóm này bốn là nhận nhóm bằng bình phơ hai ai cho tư phò tiết đọc bóp bạc ca đây chốn mân tay trăm lục ta siêu yếp nâng tê nhiệt được nông sang xa đọc bóp của ai cho tư phò bản này tì mùi tì pi bốn tiết kẻ nà nô phở tiền đại nhiệt nhóm bằng bình phơ được nâng vẻ đồ áo ca này ba ở bốc mà đai là bao nhiêu con ban slap tư con mình trời ca rồi con mình tự cắt nông tin là được mình cua xong tê
còn miền bồn bò để bồ hơi bồn nâng còn mình bắt bong từ nà đây nâng nữ tài chia là bao nhiêu nhôm bồn bò là sát chỉ nẹt mà cha đam tiên bạch thiên đam bồn để khăm chấm nai thôn là trăm để ca phơ bồn phơ tiền nâng phơ nhiệt nhôm nâng rồi từ tu tiền nâng của miền của ban đặng cho đô lan để chạy để chôm chụp chôm krum kru sa bồn thịt đa con trang pro sợi bạc cạp bạc cọp cây cang nghe vây của ban thành mấy từ bồn bò mặt thà này để xa phơ bồn nâng chỉ nẹt chui úp bồn thấm đo nhiệt nhôm chỉ nẹt phơ bồn bồn bột nó bồn cầm bay bát bát nụ cù bát cầm bay bạc nhiệt nhôm vừa bồn đằng con ở bốc đằng con mà đái đằng con chỉ ta đằng con bắp bạc cà rây chốn đại nhiệt nhôm bồn phin đau sạt thì hai bồn đang đằng tam chui úp vào tham nhôm đang bay chở bồn là chết đằng tới và đã lốp cả chiết sao mạng nó mô tận đi và màn để tí hai mờ mình khơi nó phơi này xài sập bồn pờ để tí nâng cứ cầm tay phải chạy nhiệt nhôm và nâng bởi ai tham ăn giấy giấy bị nâng là hô to đầu mà mau nấy của ban đấy phần tay ta tha nhiệt nhôm đập chân bàn tham ăn giấy từ ớt hot tập bây là tham ăn bắt đầu giấy nhiệt nhôm bắt đầu giấy đấy khai khoa phải chạy bồ chia thoa tê sna mà đăng bồ chia bị nát là bồ chia tham ăn phong bồ chia nhôm đã không giấy bàn năng tham ăn phong tê thằng ớt này là tê thằng ớt này đăng bồ chia bị nát thì chẳng cứ lo sản phẩm nhận nhôm mình ấy cứ đạp tới nhận nhôm đạp tin này có ngặt lo hà vô sầm lên nên chụp sai tam chụp chú cố kể từ sau vọt nó vọt này bon nè phum tập piang school nó lo na đạp thọ khát ở triệt ăn che đạp ăn che lâu lại thế ta đã được về ưu tiên hóa nè ưu tiên hóa để à tham gia cuộc buổi sầm đai chắc nhận nhôm chắp đam ảnh nhích anh nhóc anh nhích anh nhai anh nhích anh nhai thì vật nào nóng cô vật gì nhảy mấy ruột bồn bị na kê nóng nà ruột bồn nè tập piano school nôi mà kê thì tự nhiên nhóm bộ vật trụ về mặt lưu tập trong tập nông sọc như cái na lưu đo khát cả đa lưu đo xoay riêng lưu đo tập bông mồm bay khát hay không đọc bay sọc trong đó lưu tưởng đọc bay sọc trong tiền chắc nhận nhóm còn đạp nâng còn xa xa hay bồn nhận nhóm thưa cái nắng á bây giáo chứ thật nhóm bây giáo bên mình thăm mà tiên chân nè ở nơi tiên tiếng buồn nhiệt nhôm chân nè mà chạy đàm bôn nâng ạ ban thì môn và song xâm đầy và thoa tê xa nâng chạy chôn nhiệt nhôm nè xa tinh nâng hói ai chạy chôn đo nhiệt nhôm nè tam cái hạt tham xe nè có đó lưu micro nâng tập trăm mà phung tập bèn xôn nâng nâng lưu ban bà nâng nhiệt nhôm ố chạy thật là nè nóng ca xa thoa tái đó đọc bình cho ta chắc nâng một chút mình đang trên mặt màn rồi mơn tiệt non tiệt nhận nhóm chẳng cứ bàn đạp cho ra nè chẳng cứ bị giao nơi ca sẵn đây và thoa nâng về mình tập về bài chợ bon nâng tới và bàn bẻ lại được tới cứ bàn group p group về lìa hay sai ác lắm mình chạm mà đòn đây chạm pì bảy đòn ấy nó đội bon nâng mình đang chạm vào màn đó giờ tới nâng chẳng cứ buộc sai ác má cứ đang mặc khai trở cả tràn ngày na được ngày năng chứng tam bất tập sai ạ đã được bị ở ban tập sai to đấy có chạ sầm lấy tam ruột bồn chứng từ chứng ban sông sầm nôm pơ tha bề đại sầm đại bậc thọ nâng cùng ao mất rồi nhẹ rồi nhảy tràn đây tì mũi mặc kê mặc kê tì pí nhẹ sầm đại nâng có bảy ram đây nhôm dây tách nhôm dây tách dây tròn dây láng hạt màn dây tách phong lịch thọ một từ coi một cái bắt o oh. Mình thầm mấy thò á chạy tập lịch hay ở đường chơi bật tích chạy tập trăm ở bột tiền màu ở đám à của sạt lạc cắm tiền tự chơi thò quả sạt đập thò bên ta đợi về trong coi miền ấy máu kẻ tính tới từ mà sai thôi thò tục sân đó để con anh đang có về một cá anh đang nhóm nên dây bị rương sạt đập thò cầm ao tranh bị chiếu á bị chiếu pram rồi nhé bạn mình và sáng lúc sốt áp bị thòm nhận nhóm nập nông làng nấm sốt áp bị thòm sốt chế áp bị thòm nó cứ thoa đai bập bút sao sao nó thật chỉ thoa đai miên nâu đầm lại khắp bùa hai áp bị thòm nó thơ ai sát lục nâng nà nó loạt luôn trên chạm phục nâng bàn á hiện nhóm đã sạp đấy sạp tại đâu nhận nhóm đang thấy áp bị thòm nà lục chập đam sốt mà cậu sala thom mía cậu sala thom mía chia cả ta thom mía
thon na chia của sao thon na chia ạ của sao thon na chia ạ kia cắt nó cứ sâu chân tới chắp bị nâng tới cho mau à tạ tận non tạ đang bị phèn kẹp bậc cao đằng niêm mê tăng pan chạ khăn thế độ bậc khăn thô bậc tận niêm khăn thô sanh khăn thô sanh khara khăn thô sâu đập pan chạ khăn khả bậc bay nhưng tiết bứt đàng tiết sâu nó mà bậc song lục phát chia chân bậc chiêu pram rồi nẹt nó không là an nôm nó nhận nhóm thầm lá sao được chiếu về mình tôi như ấy để chạp chân đấy phải chạp như chân đấy đã được về chân mềm bị chiêu pram nè bụ dương cái dây phía xa bị chiếu á mẹ mà chạy phía xa nó dây tam kia đây bụ dương cùng a mod scatter đạp thua là nằm bấy bạt bồn bị chiêu pram rồi nó đạp ở scat trip nhận nhôm đâu nhận nhôm mà năng chưa ạ nó trip đó là bê sạp sạp thái lúc sau đó chạp bì xây tới chạm bì phèng cô bì phèng cô sau đó bình tay lúc sạp thò chọc sạp bập tơ dân nhóm bàn tay cao tê bà đa tầng ơ pram rồi chiều nâng đó là bê cho tê bà đệ xoan thích bì tê bà đa máu mà cao toàn sạc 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 bà sạm bất bà đêm sạm bà nạ cổ đòm nâng ạ bê đẹp bà sạm bất bà ông tơ sạm đánh thoa bà bất tầm miệng đà nếu tham tộc sắp ở dạng cả bây khải bỏ ông châu màu vinh bỏ ông xâm đai thoa nâng ạ bạp bẩn nô nâng ạ cứ bị khóc pram rồi ông nâng sạp môn kì nè ọ chàng chắc nhận nhóm bị khóc pram rồi ông sạp môn kì hai ban xâm bạch thoa môn kì tiệt đời sạp bà sạp tới áp bị thòm chắc nhận nhóm cũng ai chanh bị chiêu nế dường ăn tập hiệp chiêm bẩn nô miên tình chi miền này miền mọc miền mọt miền đầy miền chơi xạ được biên cài lo chiêng phải chịu miền sạt tệ sam pan chỉ nhận lo chiêng phải chịu hay cầm nát chứ cầm nát chiêng mà nút cứ chỉ nhận miền bon tiệt cầm on chiêng phải chịu xem nhận nhóm đó nấy cứ cái nào bây giờ đáp tới yul của đói mình yul của đói che của đói mình che của đói bàn tay cả đáp đang cứ chia ổ bạn này sai thưa ở nhận nhóm nước bàn bon ban bon pa chập bon nâng phong đập đời cửa rụp nâng cứ rồi mấy ban được pành nhá và to bị ban pành nhá hói tư à tây tạ chiên cẩn long phật tư nữa à tất con ta cẩn long phật tư sasana đã bao prasama samput ong nam ôi ban tra đăng được nông lục đi chia ổ bạc này sai nhận nhóm pháp đáp thoa tiệt lục ta yếm nâng ạ thôi nhóm ban đáp thoa đã bao prasama samput được nông sa mai cam nô nâng ban sầm lạch thoa rui phó chạ tốc chạ chìa phùm khan bó nát sầm mạng nó mô tình đi bà thèm bà năng nằm bây ai bực rút màu mà màu nó nhóm chẳng bà năng tự cho lơ màu bụng buồn này lơ nâng bế cô mù cao đè môn tập bốn sạp chết bà rô hơi là đập bê dư tơ nè à chưa nó bị chè cả đam chè mà cách ấy chứng ngó đấy à, cả đam nó mà cách à chưa người cha cách chơi nhiệt nhôm và mình cách chơi nhiều vế năng à lấy bản năng tự cho những nhóm nó khó tự nhận ra của sông khăn tay hợp hay tổ hòa cũng học học chăm con đòi bà ca đặt nam môi nông ca xâm đánh bà thọ tê sân à nạc nông vào đồ ọc cả này xâm đánh ban chế bộ nông cổ xa đại chế sật thi ở bà con cháu bà sợi trong cổ xa mà chắc đàm tiên bà thiên đàm bôn tàng bàm cổ xa này bà tư chun chung phục bà ca đây chôn tương lai bố cử miệt đà bệ đà nhét được nông xong xa đọc vật bà nhét nhôm tầng o chế bì xe sắp lục ta siêu yếp để con bàn lìa chạc lục từ căn lục hàng mục thamay nây xôm ai bật đệ sân thị bình nhân khăn rộp bọc bọc bạc rây chân lại nục đôi chú lục ta siêu yếp chạy đàn từ tu trẻ ô phọ bôn rộp bọc con chạy bông bình thuật được nông vô rô áo cả nây hạt bàn rùi phót chạy tốc của bây kinh kliệt lao chìa bì xe xôm bạc kênh bôn của xa châm bùa bạc cả rộng nà lục mà chạc rút bọc ông chun bôn của xa chúng bộ lúc ở cha cần nặng cam mà ca nhiệt nhôm bởi chia bột bò để sát dây ta để bàn chơi ra bật thoa tê sản nặng nông bê bà liệt cả này chia bì xe cư mình chạc đàm tiền bộ thiên định nhạc bà đàm bôn cổ bà tức ổn hẹp bàn chậm nay thông nọt toa chậm nay thông thiên chậm nay bê bà liệt cầm lang cài cầm lang chạy bà rốc lang chia bì thị bôn nhẹ cả lang sông ba sạch đầy sốc sạch đầy chậm hạt đầu tư tiền miền bàn cát ca việc không được chất được chung chụp chung trong cụ xa bộ thịt đa con trai pro sẽ tại chỗ con lang chụp chơi cụ phê được cách càng nghiệp bàn chụp bật tết nợ bột thẹo bộ đạm mong cổ bộ phát nhận bốn bà ca cửa dụ vật nạ sốc hạ bà lẹ sẵn bắt bây bà ca mà nô tê bà đá ỏ cha bà nập biên tị bổng phót này chiên
sớm mặt bàn chia bạch chai rụt phát chạm tốt cực cực bóng cực cực nìa sớm mạng nổ mô tình đi ai giang thâm mà tê sản nà rì ca thla thlai sầm đây nơi bật thọ tê sản nà sạ mà ta săn nằm mọt nất thử ta bình chóc tay bằng này ánh ế văng Yeah.